un poème d'amour. Il la secoue pour faire tomber les mots qu'elle a volés, l'oblige à rompre ses fiançailles avec l'érable, l'attache à la même laisse avec une chèvre, un trèfle à 4 feuilles, et lui donne en compensation la clé des champs. Il la renverse pour la boire d'un seul trait, la hisse sur ses épaules pour l'escalade de la pente, remplit sa bouche de gravier pour qu'elle soit comprise de la montagne, et lui demande d'écouter sa douleur. Il traduit son cri en 7 langues, mais muselle l'écho qui fait sursauter le genêt, l'enchaîne à la maison, l'enterre dans sa maison. Il est si calme que l'araignée peut tisser une toile dans sa tête. Chemin faisant, il croise un cortège de noces dans un pré. L'ange qui marche en tête tricote une brassière avec ses cheveux. Il l'invite au banquet avec sa coccinelle. Mais celui-ci secoue la tête, sa charge, dit-il, est aussi lourde que son cœur. Le soir, il dîne seul avec son ombre, raconte au feu la femme, l'ange, le trèfle à 4 feuilles, sans dire à quelle époque remonte son récit. Ne crie pas, sollicite à voix basse la sueur écarlate. Traîne-la par les cheveux hors du mur circulaire et de sa rouge meurtrière. Humecte la ligne de partage entre haine et plaine, là où guette l'abeille, celle qui perce le vide, étourdit le sang, enfume labyrinthe et gosier. Ne crie pas, te dis-je, si tu veux entraîner le monde dans ta noyade. Nage en amont, en abysse, dans un bruit de vagues et de vasques. Refoule l'écume et l'encombre le seuil, obstrue la voûte, réveille à son clapotis, barque et timonier, à main basse, te dis-je. Lorsqu'un arbre pleure toute sa sève, qui se frappe le tronc pour exprimer ses remords, qui se traîne à genoux autour de son écorce, il faut lui parler le langage d'avril, lui dire « l'automne est une invention ». Porte en lui des mondes, comme une femme tannée son nouveau-né en bandoulière. Au creux des reins, 2 terres, 2 enfances qui s'agrippent dans un bouche à bouche éperdu. 2 terres pour apprendre à se dresser. 2 terres où les mères ont plongé leurs mains pour inventer les jours. Des mères qui n'ont jamais fermé leur porte à clé, de peur que les rêves ne visitent plus les enfants. Des mères qui ne lui ont pas taillé un costume de damné, mais plutôt de prince aux pieds nus. Dans sa bouche de gosse, renversée vers le ciel, il y a toujours eu 2 langues pour étirer l'horizon. Il a goûté à tous les sangs mêlés, frotté sa peau aux gants de crin pour s'y tatouer tous les ailleurs. Vêtu d'une simple abaya ou d'un pantalon de flanelle, peu importe, rien n'est venu ralentir sa marche. Les nuits d'été,
Quand les hommes jouaient au domino, ils marchaient main dans la main avec toutes les mères du monde. Une procession de femmes au parfum sauvage qui ne l'a jamais quittée. Auprès d'elle, à boire leur silence et lécher leur rire, il a tant appris, même à pleurer en plein jour. Le livre sacré du Coran sous un bras, l'autre a frôlé le cœur chaud de sœur Thérèse qui le faisait pousser droit vers lui-même. Il s'est inventé à mesure de sa faim. Haut comme 2 pommes et demie, il a dévoré tout un plat d'hosties, les corps divins à ras-bord du ventre. Bientôt, il va soulever le toit d'une chapelle pour y planter ses ailleurs et le chant des cantiques. Le corps circoncis, à la pointe du cri, voilà où est née sa danse. Un torrent en surchauffe, mêlé de sang, de henné, de sueur de la fête et d'effluves de miel, a déferlé sur lui comme une nuit d'orage. Sous les battements de sa peau hurlante, face aux yeux noirs des pères, danser jusqu'au vertige. Danser pour jeter sa vie par-dessus bord. Danser pour défier l'interdit et percuter enfin son âme contre le monde. Cette première danse a infusé toutes les autres. Sa danse animale, sa danse de grand galop, sa danse de pur sang échappé, sa danse poignardée de lumière, sa danse de cendres et de terre mouillée n'a jamais oublié sa source. Une danse qui renoue avec les bibliothèques arabes bombardées par la nuit. Une danse pour gifler la peur et ne garder que la chair nue, traversée de 1000 vies. Une danse comme un visage implorant tendu au monde et dont nous ne pourrions que baiser les larmes. C'est auprès d'une louve aux yeux verts que ce prince aux pieds nus a repris souffle un jour de neige. De ses doigts de plume, la belle lui a ouvert le cœur comme un fruit. Les pointes dressées sur le tapis des rêves, leurs 2 corps enragés se sont mêlés en une prise de parole primaire. Ces 2 irréguliers, ces 2 dissidents perfusés de beauté, vivent de la même liberté sans frein, toujours recommencer, de la même quête acharnée d'être soi au prix de tout. Aucun d'eux n'a cherché à retrouver l'équilibre. La louve ne cesse de chevaucher la nuit et murmurer dans la pliure des draps. Il est le nez et les narines. Elle est le coin relevé de la bouche avant que la lèvre ne s'élance. Elle est un corps de feu, un cœur chauffé à blanc, le soleil de midi, l'urgence de vivre des condamnés. Il est la lune rousse, le soleil tiède de la fin d'après-midi, la brûlure d'une main moite, l'appel du dehors. Elle est la densité et l'empreinte. Il est un gros chat, clochard et sale, aux yeux affamés et confiants. Elle est toute d'améthyste et de lumière. Il est de granit et de cendre rouge. Comme elle est, tout peut arriver. Comme il est, l'alcool coule et les portes se fracassent. Elle porte un pan de ciel découpé autour du cou. Il a la beauté de la terre grêlée de la fin août. La nuit est tombée sur les amants. 1 mètre plus loin, le rosier glacé en aurait laissé tomber toutes ses épines. Les marrons se seraient jetés sous leurs talons pour les faire glisser au-delà du grand tapis noir. Même la chèvre boiteuse aurait offert ses cornes pour qu'ils sautent jusqu'au jour. Engourdis, emmêlés dans leurs caresses, entre fentes et tempes ourlées, au bord de l'éclatement, la nuit empathique leur a tendu ses draps ou se laissait couler.
Il la déchausse de ses galoches d'enfant, fait glisser sa jupe 100 fois reprisée le long de ses jambes, improvise un chignon sur sa nuque dont les mèches oubliées tracent les contours de leur couche, relever ses cheveux pour lui dire son désir et qu'il goûte ses 2 seins blancs. L'olivier fait mine de ne rien voir. Il enroule ses feuilles argentées au bout de ses branches cireuses. Par sa forme buissonnante, il ferme l'horizon à la vieille édentée assise près de son tronc noueux. Odeur de mousse et de foin sec, ta chair mollie. Odeur de whisky et de tabac froid, la cocaïne de nos hanches. Odeur de santal et d'opium. Ramasse 7 millions de pétales de jasmin pour le trésor d'1 kilo d'absolu, me glisses-tu dans le goutte à goutte de l'instant. Encore, et ses chevilles seront ivres. Encore, et la fumée de son cigare gagnera le plissé des draps et l'encoignure de ses poignets. Encore, et leurs soupirs déborderont des vases ventrus où ils se sont réfugiés pour la nuit. Encore, et la montagne retentira du seul écho de leurs cris rougis, taisant pour toujours le bêlement de la chèvre et le hennissement de l'âne. Encore, et les rochers dégringoleront en cailloux blancs pour s'amasser au fond de leurs poches et les laisser à jamais nus. Ton corps, un bout de ciel fixé par 4 petites punaises. Ton désir, un cheval dressé par l'épouvante. Sous les feuillages somnolents, bercé par les froissements de l'eau, l'ambre de sa nuque se dilue en lui. 2 peaux contaminées, 2 peaux sous acide qui répondent aux vibrations de leurs doigts. La sève gagne leurs poignets, leurs reins et les vivifie jusqu'à la pointe. Il s'effondre loin en elle, la tient prisonnière en lui, la sangle de ses bras, la mord jusqu'au sang, la boit toute, l'encorde entre ses barreaux, l'abat comme un arbre, pour que plus jamais il ne sorte d'elle et qu'il ne reste d'eux qu'une même chair de feu. Semeuse à la voix fêlée, porteuse de mondes engloutis, tu as éclos sur le lieu de la jouissance, au premier battement, à l'instant d'ébullition, au point d'altitude, à l'heure où la joie s'offre, happée par les hauteurs, où la cruauté s'évanouit et la couleur prend chair. Notre lignée a tenu à un fil, juif, miraculé du siècle passé. À nos pieds, la mort a coupé net sa course. Elle s'est figée sur le seuil en fermant ses paupières. Alors cet enfant va naître. Il n'y aura pas de négation à mon titre. Le Kaddish ne sera pas la prière des endeuillés, mais Odyssée, vapeur de myrrhe, déroute sans frein, fruit sorti de l'abîme.
silence dans une minuscule poche à l'allure d'un duvet, où la sauge pousse d'eau à la lune, dès que la plus haute étoile a fini sa ronde. Saurais-je m'ajuster à ton miracle? Au bord du vomissement, la sonde infrarouge jusqu'à ta colonne. Et si tu coulais en mare de sang? Vrombissement sous la peau, pareil à une cour d'abeilles dans sa cire mollie, endeuillée par sa reine. Mais tu as mieux à faire que de mourir. Il n'y a pas de place pour un cimetière dans mon ventre, depuis que la lumière y liste ses anges. Ton minuscule cœur bat à fond de train et boit soudain ma peur. Tu orchestres les vagues de mon ventre continent, où les notes d'un violon oublié grimpent jusqu'à toi et te laissent bouche bée. Tandis que les gouttes de mon encrier coulent sur tes poignets, tu crois à des larmes de lune et tu t'y roules. Dans ta nuit, si tes gestes sont de nuages, tes yeux sont grands ouverts. Peuple syrien. Les pères et les mères suivent les enfants dans leurs tombes et c'est le monde entier qui se renverse. Mais la mort ne leur a pas tout pris. Ayant trop à faire à monter et descendre des montagnes, elle en a oublié les voix des défunts au milieu des ruines. Pourquoi tuez-vous votre peuple ? Les clameurs des morts tentent encore de briser le siège. Hier pour la liberté, l'offrande des âmes et du sang. Seuls les traîtres tirent sur leurs frères. Les morts s'étonnent encore qu'ils tirent à balles réelles, tandis que les adolescents torturés embrassent la botte du soldat, les expulsés s'entassent sur les routes menant on ne sait où. La révolution mange ses enfants. Avec Simave, on se demande s'il reste encore du sens aux mots et si, en ce moment même, il court aux trousses des nouveau-nés. Le vacarme des morts se réfugie dans un placard d'enfants et en tombe à cause du poids de son rêve brisé. Pendant que l'Occident dégringole en paroles de vent, surgit le visage de la honte, avec des yeux qui n'en finissent pas de raser les murs et, sous le regard des survivants, de blanchir le tyran. Donnez-nous à boire vos larmes. Dans la ville martyre, il reste des témoins, des pistes de caillasses blanches, des rangées d'oliviers, des champs arides, des herbes folles qui ont tout vu. Les miradors, les minarets ont perdu le sommeil, mais servent encore du café à la cardamome pour les fantômes de passage en quête des vivants. Au premier jour, à la proue du monde, de ses mains de lait, elle danse. Sous la peau, à l'avant du ciel et de sa joue bleutée, elle caresse le cercle tiède. Elle tutoie la pesanteur. Elle baise la vie comme agenouillée on embrasserait sa terre. Sous ses pieds, la voie lactée, où se dévoilent des éclaboussures cuivrées. Mosaïque des dieux en firmament, pluie dans ses yeux, réservoir d'infini, et l'averse d'amour de celle qui l'attend.
mon ventre Quasimodo, ta Bastille et ta vigne. Tu sais ton horizon plus large, tu pousses trop pour ignorer qu'ailleurs tout sera plus vaste. Tes coups appellent, un désir fou de percuter le dehors et de l'embrasser toute, comme si tu courais après des légions d'anges. Mes seins moelleux, de lessive et de lys, coulent. Ils pleurent de joie, ils pleurent de ton attente. Ils se fraient un chemin dans les eaux, espérant ta bouche, leur point du jour. Viens vite, amour, précipite-toi. La mort s'est invitée dans ton pays. Des yeux fanatiques nous cherchent pour d'autres rafales, pour d'autres exécutions sommaires, pour d'autres mises à sang. Viens nous rafraîchir de ta mise au monde, de ta féminité, de ta nudité, de ta liberté, qu'elle s'érige en loi, qu'elle se dresse fièrement. Permets que je m'appuie sur ton ventre bombé, que je puise au réservoir de ta joie, que nous séchions nos larmes sous les bombardements de tes cris de vie, sous les battements de ta promesse. Vautour, rôdant autour de la fosse. Kalachnikov, dressés comme des phallus hideux avant un viol. Tonnerre de balles et océan de sang. Mais croyez-vous sérieusement que je sois mort? Un corps troué, une jeunesse fauchée, la détresse de ma mère, mais croyez-vous que je sois mort? Vos nuits se sont invitées en plein jour, mais mon jour est intact. Mes nuits métissées de fêtes et d'oubli, de frôlements et de parfums, d'amitié et de coups d'éclat. Mes nuits rieuses de désir et de danse, d'eau de vie bue jusqu'à la lie. Mes nuits de feu follet libres sous les caresses, dévoilant les contours des corps comme la carte du monde qui bat sous mon regard reste là, têtu, tenace, tête haute, épaules nues, d'une douceur désarmante pour des joues comme les vôtres. Ce fil ne peut se rompre. Il court comme une ballerine de mon histoire à celle de mes parents, se confond à celle de mes frères en ferveur et de tout l'univers. Les cœurs mêlés de la civilisation, rien de moi n'est mort. Au moment du dernier souffle, ma main s'est ouverte comme un fruit. Tout mon trésor, tel un cabri au ventre bien arrondi, a couru au dehors pour se jeter dans les bras de mes frères d'âme et me survivre encore et encore. Des enfants soldats ont grandi sous nos fenêtres. Nous les avons enfantés de guerre en guerre. Ils ont atteint la lucarne et basculé lentement pour baiser la haine du corps et du plaisir. Dans leurs veines, une idéologie mortifère à en vomir le lait maternel. Des rabatteurs leur ont fait croire qu'ils étaient des élus, soldats de Dieu pour recouvrir les crimes d'une couverture glacée. La face du fondamentalisme devant une foule vivante et festive, ouverte et cosmopolite. Une insulte au ventre de leur propre mère. Osez regarder mon enfant bien en face, impur et traversé de toutes parts, voluptueux et caressant, abreuvé par une société de liberté patiemment forgée. Voyez comme il fait mentir votre prophétie. Son regard lèche nos larmes et embrasse déjà le monde, comme un seau sur nos cœurs, comme un seau sur nos bras. Mon ventre se fait pierre, tu t'invites. Ta peau couleur d'écorce,
ton regard planté dans le mien comme un serment conclu entre nous avant que tu ne paraisses, comme un pacte d'amour qui nous aurait précédés, un regard qui passe le mur du son et du temps, par-delà les bruits de métal, un lien scellé comme un coup d'épée dans mon passé qui s'impose et m'oblige. Je le sais en cet instant, nous ne mourrons jamais l'une à l'autre. Ta cache thoracique contre ma poitrine, tes cheveux de plumes blottis dans mon cou, tes doigts de fourmi enserrant mon épaule et ton souffle court. Tes yeux pirates me vérifient au moment de t'endormir, de peur que je ne sois déjà loin. L'instant où monte ton chant d'oiseau entre chien et loup. Battement de jambes et de bras, tu te débats contre ta journée alors que le sommeil te gagne. Tu ouvres et fermes les yeux, me vérifies encore de ton œil de corsaire, tu t'agites longtemps, en rouge, avant qu'un cri ne redessine ta bouche. La même bouche qui reste à demi ouverte quand le sommeil t'a prise. Tes mains se relâchent, tête de plomb, sourire immense. Quelqu'un est passé derrière tes paupières closes. Les sons ramassés sur tes lèvres se lancent dans une danse folle. Ils retrouvent l'alphabet des premières lueurs, quand la mer et la terre se jetaient l'une contre l'autre, portées par un même souffle. Le trait noir et droit de tes sourcils, des oiseaux voyageurs partis pour l'Orient qui barrent l'horizon à grands traits. Tu suis leur course, ta mère t'a appris à voler. Tu te griffes les joues parce que tu oublies tes gestes. Ton corps déborde depuis que l'ombre du chêne a choisi tes pieds pour se coucher. Tu serres tes doigts pour nouer une alliance. Le papillon en est témoin qui a choisi ta couche. En retour, tu lui fais la promesse de prolonger sa vie. Pour t'endormir, tu as besoin de mes bras, qu'ils t'accompagnent dans le sommeil. Tu pleures, tu cries, et peines à plonger dans le noir, comme un homme tremblant rejoindrait sa mort et chercherait dans les yeux d'un proche la rive où s'accrocher, la main amie qui apaise avant l'ultime saut à pic. Mammifère de femme, corps qui te ressent jusqu'au vertige, sein dur, marbre sous la lumière, coulé d'orgeat en entendant tes cris qui dévalent jusqu'à ta bouche bleuie. Tes pieds s'arquent comme un oiseau enserrerait la branche. Tu tires sur mes cheveux comme on remonterait le seau du puits, et tout un monde vient avec, jusqu'aux mots qui glissent le long de tes boucles brunes. Tu tutoies déjà l'enfance alors que ta langue tâte l'échancrure d'une framboise. Si seulement le monde pouvait être à la hauteur de ce que l'enfant ouvre en nous, à la hauteur de l'air qu'il rafraîchit, des empreintes laissées au ciel, du voile transparent dont il nous enveloppe, de la mesure sans mesure de leur amour. Endormi, à quoi rêves-tu ? Où es-tu, toi qui viens d'ailleurs ? Avec celui que tu as quitté, le même qui t'a légué cette parcelle d'éternité ? Tes cils mouillés ouvrent tes grands yeux de ciel. Tu renoues avec une langue perdue de nous. Il y a des dieux en toi, en éclat profond. La grâce. Seulement plus tard viendra la terre et la familiarité de nos vies à portée de sol. Dans la pulpe de tes gestes, les larmes coulent vers la joie. L'infini fleurit de l'abîme vers le jour. Comme dans le poème des 4 nuits où la lumière jaillit du chaos. Des étincelles se prosternent et ralentissent le monde, tremblement ocre du souffle.
éclaircie qui soulève le givre de ton énigme et de celui du monde. Ma belle, tu pleures de mon départ, tu me voudrais à toi, ne plus quitter ta terre d'élection, mais je ne suis que ta piste d'envol, ma douce, une passeuse, des doigts effleurant ta joue, sa vie en propre, un trésor que tu amasseras toi aussi, les joues chaudes de désir. Du haut de ton petit corps, tu le devines déjà que la vie est taillée pour toi. Alors coupe, amour, où ça te chante. Pleure comme si la rivière est entrée en toi et laisse ta voix derrière toi pour mieux t'écouter par temps de pluie, disent les gens de l'eau. Les gens de l'eau ont leur code pris au premier sol. Ils parlent la bouche remplie d'abeilles, le caillou blanc sur la langue signe la paix. Les gens de l'eau, dans leur vieille vieillesse, se laissent escalader par les jeunes pousses. Le chemin partira sans eux, leur feu grandira seul. Assis sur la cendre des braises, les vieux de vieillesse soufflent sur les nuages étrangers, ceux qui retombent à leurs pieds, appelés brouillards bienveillants. Y a-t-il d'autres mers de l'autre côté de l'horizon, se demandent les mères à chaque crépuscule, et sortent-elles leurs murs après la pluie? Leur feu transi fait-il bouillir leur marmite? Les femmes des gens de l'eau donnent à manger dans leurs mains aux tigres, mais chassent à coups de bâton la fourmi sous l'oreiller. Les nuages qui pleurent par beau temps ont leur ombre inversée. C'est lui qui marie l'ange avec la mésange. C'est lui qui s'affale sur le seuil au coup de feu du chasseur, avec un accroc au cœur. Faute de miroir, les femmes de gens de l'eau ne savent pas qu'elles sont femmes. L'herbe arrachée de la main gauche est imprégnée de leur soumission. Elles tissent des murs autour de l'orange quand l'homme part à la chasse, coupent le fil à son retour avec leurs dents. L'antilope sur l'épaule de l'homme n'est pas un gibier, mais une épouse pourtant d'indigence et de désillusion. Armé de sa rage, l'homme chasse pour entendre ses déflagrations trouer le ciel, pour faire pleuvoir et donner à boire à son plant de maïs. Assieds-toi sur ce caillou et observe les semelles du gibier, lui dit sa femme. Elles ne doivent rien au forgeron. Inusables les sabots des morts qui marchent sous terre sans se déplacer. Pas de chaussures qui traînent derrière soi lorsqu'on décide de s'en aller, mais l'écho d'une voix qui lézarde les murs. Les femmes des gens de l'eau donnent le pain d'orge au cheval, les graines du canari à l'homme qui a ouvert la cage. Qu'il meure si telle est sa volonté, si telle est la volonté de l'oiseau parti sans réfléchir, disent-elles. La veuve sait comment assouplir son mort pour l'introduire dans la terre sans casser ses os.
Les gens de l'eau enterrent leurs morts derrière la cascade. Leurs appels transmis par l'eau criarde. Ils ne doivent rien à personne. Seule l'eau qui marche à grande enjambée sait laver les souffrances, disent-ils. Les femmes de gens de l'eau connaissent beaucoup de mots, mais pas le livre qu'ils habitent. Que font-ils quand les gens dorment? Écartent-ils les pages pour crier? Et comment s'expliquer avec ceux venus de notre alphabet? Écrits de gauche à droite, dans le sens contraire du cœur. Les femmes mortes en couche renaissent en animal à plumes. Leur duvet garnit les oreillers. Le clapotis de leurs ailes alerte les hommes qui discutent autour de la table. Les ventres blancs qui strient l'air méritent un bref salut. Ce soir, avant de s'endormir, ils tourneront 3 fois la clé dans la porte, cadenasseront leur cœur. Les vieilles de vieillesse s'inquiètent quand la lune n'est pas à sa place. Se mirent dans leurs murs quand elles surplombent leur toit sans s'arrêter. Volailles serrées sous les selles, elles tournent autour de leur cahute jusqu'à sa disparition, sourdes au vacarme des derniers rayons qui tombent dans un bruit de feuilles, alors que l'automne est passé de mode, devenu rumeur. Elle aurait voulu lui montrer le contenu de ses poches en chagrin et en cailloux, le persuader de s'allonger sur son herbe intime, bois croisé sur la poitrine dans l'attitude conforme à son état. Jamais vu mort debout sur un seul pied, poussière agglutinée sous les ongles. Elle aurait voulu lui dire que les flaques d'eau ne retiennent pas les gesticulations des arbres de passage, qu'elle l'aurait pleuré s'il était d'un bois moins inflammable, pleurer si elle savait encore pleurer. Comment nommer le lit, la chaise quand on n'a pas de mur pour les héberger? Inutile d'appeler le noyé à rentrer avant la nuit. Inutile de crier à la chèvre morte de ne plus tirer sur sa corde. Pas d'arbres ni d'enfants autour de la table du pauvre, mais des assiettes remplies de récriminations. Cuire le caillou ramassé sur ton parcours n'en fait pas un pain. Un caillou est fils de caillou, petit-fils de rocher, arrière-petit-fils de montagne. Tes mains du soir méconnaissables à force de débroussailler le jour. Il écrit qu'il est mort à celle qui ne sait pas lire. Il écrit qu'il est mort à celle qui ne sait pas lire, qu'il a vu le brouillard s'infiltrer sous sa porte, remplir ses chaussures et sa poitrine. Il lui réécrit qu'il est mort, puisqu'elle ne le croit pas. Les morts écrivent en hachures parallèles comme la pluie quand elle vieillit, en traits illisibles quand l'encre durcit. Les morts n'écrivent pas, les morts ne conservent pas. Leurs objets n'existent que par leur bruit et ne sauront jamais ce qu'ils sont devenus. Il pleut dans le miroir depuis que tu écris. Une grosse averse alors qu'il ne pleut plus, la page déborde de mots frileux. Qui a mis le feu à la femme du miroir? Qui a plié les murs dans le sens du couchant? Outrage à celui qui écrit le mot qui ne sait où se poser. Outrage à la nature, le renard qui se nourrit de plumes de volaille. Offense aux prophètes, les chevilles nues des filles. Allah est partout, clament les voix dans les déserts. Les peureux se cachent sous leur tapis de prière. L'époque est à la soumission. Le loup promené en laisse devenu chien. Avec quel crayon écrire un cri? Avec quelle encre dessiner la peur?
Quel jour, quelle année sommes-nous? À quelle époque les Allahou ont déferlé sur la ville? Sont-ils arrivés avec les sauterelles sur le dos du Khamsin? Sabre rutilant et cœur poilu, la brièveté d'une vie dépend de la patience du bourreau. Le dernier vœu est toujours exaucé. Souiller la terre d'autrui avec son sang est haram, disent ceux qui régulent les entrées au paradis. Pas de tombe pour celui qui vient d'ailleurs, enterré dans un cadre. Une vitre sépare le mort des vivants. Seul coupable les vents. L'homme posé par-dessus sa vie, jouit-il de la fraîcheur du paradis? La mort gagne à tous les coups, dit le livre des livres. Tête cuite au soleil, chaussures tournées vers le ciel, photos de femmes dans la pénombre, le téléphone ressasse le même message. Où es-tu, mon amour? Quelle heure est-il là où tu es? Es-tu bien nourri? Le coupeur de tête rit aux larmes noires, les larmes de son rire. Tête posée sur le désert, tête qui crie. Dieu Tout-Puissant, hisse-moi jusqu'à toi avec ton petit doigt. Assigne-moi une place sous tes saintes semelles. Je chasserai les mouches autour de ton corps interminable. Je retirerai les chardes de ton orteil. Je tondrai l'herbe froide de ton paradis. Je tuerai les souris de ta cuisine. Je retrouverai tes lunettes, Dieu. Dieu, je tournerai les pages du livre de l'univers. Dieu de tous les dieux, pourquoi n'y a-t-il pas d'arbre à plumes? Pourquoi les oiseaux n'ont pas de feuilles? Et qu'est-ce qui différencie le chasseur qui mange son gibier du tueur qui laisse sa victime sur le macadam? Le tueur, une terreur qui prie. Filmé en direct, il aura sa photo sur les murs. Sa mère bénéficiera d'un loyer au rabais. À l'école du djihad, ses jeunes frères apprendront comment soustraire les vies et multiplier les cimetières. Je t'écris parce que tu ne sais pas lire, que tu récites sans te tromper l'alphabet de la peur, que tu reconnais au toucher l'herbe nourricière, au flair la source en amont du filet d'eau. Je t'écris pour te dire mon manque de ta main sur le ventre blanc du bouleau et de ton désarroi quand pâlit le maïs. Je t'écris sans écrire, les passants piétinent ce que j'écris, mes consonnes ont la peau rêche, mes voyelles sont nues. Je t'écris pour éteindre le feu qui dévore mes doigts dès qu'il touche ton nom. Allah, le grand miséricordieux, visage levé vers la nuit, le bourreau repère une maison éclairée, une femme dans une cuisine, un collier de piment pendu à une fenêtre, des relents de sang frais s'échappent de la marmite. Le seuil des mers interdit au tueur, le fils caresse la tête de sa mitrailleuse comme celle d'un chat. Quel jour, quelle année sommes-nous? Demande au soleil amnésique. Quel nom donner à ceux qui déterrent les tablettes d'argile et ceux qui remplissent les barques de futurs naufragés? Insatiable la Méditerranée, elle avale tout ce qu'on lui sert. Mourir au sec mène-t-il au paradis? Odeur mêlée de fer et de sang, l'homme étêté ne portait ni flingue ni canif, mais sa mélancolie autour du cou. L'égorgeur n'est pas un assassin, mais un élagueur, jardinier, un jardinier soucieux de nettoyer le monde de ses mauvais êtres. Tête posée sur le désert, le soleil couchant la colore en rouge. La première étoile la prend pour un caillou, l'obscurité noircit le sang. Merci.
Très bien. On va faire le salut. Merci. Merci à vous.